ch' coulot, ch' gribouille, il arpentoait chu qu'min. Ch'est min commode à sin dos. Et pis tout à coup, i tcheut nez à nez avec ch' coconnier. Quartier, cartron 2, lapin dépieuté et pis plume déplumée, tout haut sur sin vélo. Ch' gribouille, il ouvre des yeux comme des tchus d' gate, es bouque comme un four. Quo qu' ch'est qu'on a fait, monsieur ch' coconnier, ed vos plumes ed glaine ? Quo qu' ch'est que j' n'ai fait ? Mais j' les vinds, pis j' les vinds rudemint tchère, pour que chés gins, i s'erplantent dins leu guerdin. Tu n' sais point, oh, ti, eune plume ed glaine, si tu te n'occupes bien, avec eune plume ed glaine, tu peux avoir eune glaine ed 5 livres. Oh ben non, j' el savoais point, mais j' sus bien contente de l' savoir. Ben, j' m'in vos vous n'acater un chin. Avec un chin ed plume, in m' f'rot un chin ed glaine ed 5 livres. Ch' coconnier, vite et vite, i l'amène à s' moaison et pis i li vind un chin ed plume ed glaine. À un bon prix. Et pis v'là no layoute qui s'in va dins sin guerdin. Et pis, i s' met à planter eune plume, eune glaine. Eune plume, eune glaine. Eune plume, eune glaine. Et pis, ch'est qu'i n'in prenait soin d' chés plumes. I les binoait, i les sarcloait, i les arrosait tous les jours au soir. Et pis même qu'i les désherboait. Ah. Ch'est que i s' disoait, j' m'in vos faire fortune. Un mois a passé, et pis ch' coconnier i vient à repasser dins ch' poyis. Et pis là, i r'tient sur ch' gribouille. Mais ch' gribouille, il étoait tout moneux. Es tête, alle étoait rintrée dins ses épaules. Ses lippes i tombaient. I n'avoait même pus ed pindouille à ses niflettes. Un mauvais signe, un mauvais signe. Bah, quo qu' ch'est qui t'arrive, ch' gribouille ? Alors, tu m'as l'air bien moneux. Et pis chés glaines, i pouss'tent-i, i grossiss'tent ? Ah, monsieur ch' coconnier. Me n'in parlez point, monsieur ch' coconnier. Ah, mon Diu, j' n'ai point d' chance. On n' savrait point. Semaine passée, i a eu eune tempête, eune tempête du diabe. Alle a fait involer tous mes plumes. Ah, mais j'y pinse, ch'est point des plumes qu'i t' falloait dins tin guerdin. Ch' qu'i faut qu' tu mettes dins tin guerdin, min gribouille, ch'est des graines ed serée, des serées, j' n'ai plein m' moaison. Ouais, mais a doit coûter tchère, des serées. El même prix que chés plumes ed glaine. Point pus tchère. Et pis tu verros, si tu n'in prinds soin, tu vas n'avoir ed plus. Tu vas avoir des tiots serées qui vont pousser. Bon, ben, tant pis, intindu. Et pis, no gribouille, il a été planter des serées dins sin gardin. Et pis, il a intindu, intindu que chés piots, i pouss'tent. Et pis, intre nous, j' peux vous l' dire, il a intindu pour des prones.